Hello, dear. Hello, my dear friends. We will continue to read La Eta Princo. La sequanta planedo estis loĝata de ebriulo. Tiu vizito estis tre mallonga, sed ege malĝojigis la etan princon. Kion vi faras ĉi tie? Li diris al la ebriulo, kiun li trovis silente sidantan antaŭ unu vico da plenaj boteloj kaj unu vico da malplenaj. Mi drinkas, respondis la ebriulo kun funebra mieno. Kaj kial vi drinkas? Demandis la eta princo. Por forgesi, respondis la ebriulo. Por forgesi kion? Demandis la eta princo. Kiu jam kompatis lin? Por forgesi ke mi kontas, konfesis la ebriulo mallevante la kapon. Pri kio vi hontas? Demandis la eta princo. Kiu deziris helpi al li? Mi hontas drinki. Diris por fini la ebriulo kaj definitive eksilentis. Kaj la eta princo furiris perpleksa. La granduloj certe estas tre multe strangaj. Li pensis dum voje. Thank you for watching. You may ask your questions. You may ask questions about La Eta Princo, about Esperanto, etc., etc. Okay. See you next time. Bye.